Það var Kjartan Hnery. Getur hann komið FH yfir hérna? Já, hann gerir það. Frábær spýta hjá Kjartan Hnery Finnbogasoni. Kemur sendingin frábær sendingin að áttina Vuk og við sjáum að Kjartan Hnery á festingunni. Vuk á móti Óskari kemur á hægri löpina að Vuk. Kemur áfram hægri löpina að Vuk. Óskar er að jafna þennan leik. Frábær sprettur hjá Vuk Óskari. Alveg. Kemur sendingunni hér á Kjartan Hnery og Kjartan Hnery leggur hann út í teginn. Vuk er að koma FH yfir hér á 63. mínútu. Sendingunni fyrir og þessi í netinu. Hörður ekki Gunnarsson. Ólafur eitthvað nei, hann sefur á verðinu með Ólafur, þetta bara inn í. Þetta bara markað í held. Hér fast mark, hvað að gerast hérna, Kjartan Hnery Daniel kemur auka spyrnar og þetta endar í markinu Björn Daniels og hér dauðafæri Kjartan Hnery að skora þriðjum dettur inn teginn, dettur fyrir Finn Finnur að leita skotinu, það ekki á og kemur skoti, þetta mark Hörður Ingi Gunnarsson, takk fyrir Úlfur, hann skorar Steindóður í þessu Það getur komið hérna inn á teginn Það er að finna Úlfur Ágúst gerir það og Úlfur Ágúst Björnsson er búin að koma F á yfir hérna er að 7 mínútur Já, Magnúsi, fyrirlega Eftir hans manni hérna með skrýtna sendingu tilbaka Kjartan Hnery setur hann í fyrsta bara og það 2-0 fyrir F á Þetta var ótrúlegt Úlfur Ágúst Ólafur Gummarsson allir Lennon með boltan fyrir þessi boltin og teginn og þessi skalla inn Frábær skallið hann á Gyrði Hrafni. Það er hann bóttum að tíðinni áttan að Gyrði og þetta endar hjá Lennon hérna viltu. Frábær sendingu Lennon, kemur hann inn á Gyrði, nærra að snúa sig við Gyrði. Skýtur hann í Lennon og þessi er inni. Gyrði Hraf setur hann í baki á Stífi Lennon. Í þessum stöðum, hann ofta að komast í fína stöðu hann að vittar meginn. Finnur hann Harald Einar, frábær sendingu. Stungin inn hjá Davíð Snæ Jónssyni. Frábær sóknu FH Gust. Má hefni stimpið þér sér. Hérna Davíð Snæ að sleppa í gegn. Davíð Snæ hérna komin inn á teginn. Hvað gerir hann hér? Frábærlega gert. Gyrðir Hrafn að skora annan leikinn í. Kári, fín móttaka hjá honum. Kjartan Kári hér á Davíð Snæ. Og hann að jafna myndinni eða hvað? Stungin, stungin. En hann Já, fylgja hér. Og hér mark. Já, hann lekur inn. F-fangar að jafna metin í og hér Kjartan Kári að sleppi gegn kemur fjórðamarki hér Kjartan Kári með flotta sendingu eða hvað og hér mark, já já Úlfur Ágúst Björnsson að koma F-fangar Já, Kjartan Hnery Finnbogason að jafna hér og það var akkurat það sem gerði Kjartan Kári og hér hann yrði ekki verið eftir það Dýring fyrstur hjá Stefóni Þetta ekki búið heldur Þetta ekki búið logi einn fyrir og Dani Snær með sitt annað mark og hann jafn Úlfur Úlfur hamrar þetta bara upp í skeitin Þeir komast þér í gegn flaggið upp eða flaggið niður er vippar á bóttanum og það sér inni Engi rangstaða sér Kjartan Kári á ferðinni, Kjartan Kári komur inn á teg, Kjartan Kári Kjartan Kári Glemur þetta inn Svangar að bóta gyrðir innir að fyrir hæða út á kantinn en þetta sé bara aftur með hann með Lúki hlaupur við færan Lúki okkar sem Kjartan Hnery inn á bóksinu Kjartan Hnery þetta dauða frýr og færan og skoran Kjartan Hnery Finnbogason Spjöldum með sendingur einn inn á teg og skallir virkilega vel gert mark á besta tíma síðan með sendinguna hérna og þeir að jafna Unga strákin, Vuk með fyrirgjöfina og mætir Kjartan Hnery og Björn Daniel að skora fyrsta mark leiksins. Vuk með sér, Vuk tekur hlaupið inn fyrir Axel Inga frábælega gert, komin inn á teginn, leggur hann út og Úlfur Ágúst Björnsson að tvöfalda. Haldur Einar með hótspinnu á næstung, þar Dani Hattaka en ekki að gera þetta úr þessu, Arnar Borg með skotið en Sindri kemst fyrir og Björn Daniel Sverrisson. Með annað mark sitt með Niður á grasið, leggur hann tilbaka á Björn Daniel Hann
lyftir aftur upp og ætlar að lyfta honum núna á gestungi það gerir það. Hér Arandur með skallan inn á teiginn og Kjartan Hnery að koma FH-ingum í forystu hér. Það við snær hér. Í laglega samleik og Kjartan Hnery að jafna metin virkilega vel. Hér það við snær. Já, það við snær og Arnór Borg að láta boltan fara þarna. Og hér kemur skot og frábært mark. Meira háttar við gert Viðar. Í skoti frábært skot hjá Davíð Snæ Jóhannssyni. Þrumar þessu upp í samskeitin með einni rist. Þessum við fylgjum einu teginn Kjartan Hnery í baráttunni og þessi á fjær. Kjartan Hnery rétt, mistir hann Ólafur. Haraldur meni, Kjartan Hnery gyrði sem enn og aftur að skora. Komið þá til hægri en beint á Harald. Haraldur síðan lyftur honum á bakvið en Ómar allan tíman á undan hér Arnóri. Þetta sett ekki stutt tilbaka og hér fyrsta marki Hólmarur allar er nátt Það yfir í leiknum með Blatan Elvar Átni Aðastinsson og hér Sveinn í vangarnu og hér Gyrði Hrafn Guðbrandsson Hérðu Sleppi gegna Gyrðir og Gyrði Davíð Snær, setur hann hérna yfir á Harald Einar Áskrimsson, Damir til Vardar, Haraldur, setur hann síðan fyrir Frábær sending Kjartan Hnery, Finnbogason kemur Fáingar og hér kemur sendingin fram völlin og hér að steppa í gegn og sjá hérna hraðan og Eto'o Mömmu, skorandi komin inn á Haraldur og Vúk sem að standa yfir þessu taka þetta hérna stutt, Haraldur Einar kemur inn í völlin og lyftir síðan boltanum hérna fyrir þessir innanlega og þetta dauðafæri 1-0 fyrir FH, hlæðileg mistök í vörnleik og hér ekkert dæmt, hér Vúk Óskar, skorar Vúk Óskar, Dimitrivit og við fyrirni líku síðan á morgun með risaleikar hér frábær byrjun á síðar áleiknum hjá Björn, fín sókn á FH-ingum en Á spjött kemur þessu afturinn og teginn, hann puttar yfir skotu, þessi hendur í vettinu! FH-ingar eru komnir yfir! Og hann var búin að vera meittur og Framlega að spila hér og hér Davíð Snær Jóhannsson að jafna eftir frábæra sendingu frá Haraldi Einari Áskrimsson. Það er óvanlegt að það sé ekki komin fleiri mörk í dag en hér sending fyrir og Kjartan Hnery. Hann að skora hér gegn sínum gömlu. Hvað gerir hann hér og hann skorar af öryggi. Kemur Davíð Snær hér Ólafur með skallan að þinn á teig og Kjartan Hnery og þetta endar hérna hjá Danny Hataka og Finninn að koma